El tema que les voy a hablar es sobre la digestión mecánica, que fue lo que expusieron mis compañeros en la clase. La digestión mecánica es un proceso en el cual el aparato gastrointestinal recupera los nutrientes importantes para nuestro cuerpo y transforma químicamente los alimentos no utilizados en residuos. Los tipos de digestión tenemos que es la digestión mecánica y química. Digestión mecánica es la trituración de los alimentos en fragmentos más pequeños. Se realiza normalmente en la boca y en el estómago. Muchas aves o muchos animales se hace este proceso en la molleja. También tenemos que dice que es necesario, dice no es necesario en los animales que se alimentan de líquidos eh, o tragan enteros o que son sus presas, como las ranas, los búhos y las grandes serpientes. Las partes mecánicas de la digestión incluyen lo que es la masticación, deglución, perisplastis, periplastis, la defecación o desechos. La masticación de los alimentos en animales se lleva a cabo con la ayuda de las pinzas que se utilizan en el exterior del tubo digestivo. Otros tienen lo que es picos o dientes. También ayudan la lengua porque gracias a los músculos se mezclan los alimentos con con la saliva producida por las glándulas salivales. Tenemos lo que es la deglución, que es el proceso de músculos constrictores de faringe que ayuda al proceso de alimentación desde la boca hacia el estómago. Tenemos lo que es la perisplasis, que es una serie de contracciones musculares en forma de ondulaciones que al cual banda transportadora traslada los alimentos a las diferentes estaciones del proceso al aparato digestivo. Tenemos lo que es la defecación o desechos o heces. Dice, se absorben los nutrientes, los desechos producidos se agrupan y se deshidratan ligeramente. Las contracciones de los músculos lisos impulsan los nutrientes hacia el intestino grueso y lo transforma hacia el final del intestino para llegar al recto. Cuando el recto está lleno, se destiende y lleva a cabo lo que es la evacuación de heces. Eso es todo. Gracias.